Qhov thib ib yog peb chia sẻ rau Facebook, ho qhov thib ob yog peb chia sẻ rau lub no. Nej saib na, lub no na. Kuv yuav qhia peb mus taum lub no thiab yom. Ib ntsis ces peb mus taum lub no thiab os. Ua tag ob lub no ces kuv mus qhia ib lub ntxiv thiab ces peb siv li ntawd xwb yom, peb ua rau plaub lub na. Plaub lub yog tias leej twg paub ntau tshaj no los ua Zalo, WeChat, txhua txhua yam lub los yeej tau kawg, tab sis peb chủ yếu ces peb ua rau plaub lub no xwb yom. Ces peb mus pib ua lub no na. Kuv ces kuv muaj lawm tab sis nej cov phooj ywg nej tsis tau muaj na yom, lub no kuj yog ib lub sau ntawv los yog muaj ntsis xws ib yam Facebook thiab, tab sis tej zaum nej ib nrab kuj paub lawm, nej ib nrab ho tsis tau paub thiab ces kuv muab qhia rau peb, peb mus taum ib lub tshiab yom. Qhov ntawm no ces nej mus ntaus li no. No yog peb tsis tau, ib yam piv txwv tias peb tsis tau muaj no yom, peb mus nias qhov đăng ký no na. Peb mus nias qhov đăng ký no. Ces sau npe yom. Số điện thoại. Yog tias nej tsis siv xov tooj ces nej siv email no ces nej siv lub nram no yom. Nej siv nram, nej nias nram no, tab sis kuv siv xov tooj kom thiaj ceev yom. Ces kuv xav tias peb siv xov tooj nws yooj yim dua no yom. Yog tias peb siv email no ces yog nej cov muaj email lawm no ces kuj yooj yim, tab sis yog tias muaj tej tug phooj ywg ne ho, phooj ywg tshiab ho tsis tau tau muaj email no ces tseem ho yuav mus taum lub email thiab no ces nws ho poob sij hawm ib nyuag ntau zog thiab no yom. Tab sis yog tias nej leej twg muaj email no los siv email los yeej zoo na, vim tias ib pliag no me me na yom, ces peb yeej yuav siv ib lub email thiab coj mus ua rau lub Google Chrome yom. Tab sis tam sim no ces kuv qhia peb siv xov tooj xwb na. Ces mus ntawm qhov tiếp theo no yom. Đăng ký ntawm no. Tam sim no yog lawv xa ib tug lej tuaj rau nej lub xov tooj na. Lawv xa ib tug lej tuaj rau nej lub xov tooj lawm, peb muab tus lej ntawd coj los tso rau hauv no na. Tus lej no yog 893224. Tiếp theo ne. Qhov no yom, mật khẩu ces nyob ntawm nej xwb yom, nej nyiam ntaus li cas los tau na. Thaum nej ntaus tau mật khẩu tas ces nej mus lub tiếp theo ntawm no yom. Qhov no yog lawv hais tias kom xác nhận seb yus puas yog robot no, peb nyem rau ntawm no. Chọn cov chế ô tô na yom. Tab sis kuv xav tias tej zaum nej lub xov tooj ces nws tsis tshwm li no na, qhov no na. Qhov no yog kuv lub ntawm no tej zaum yog kuv nias mus ib ob zaug hauv no lawm nws thiaj li tshwm li no xwb yom. Yog tias nej cov tshwm li no thiab lub no ces nej nyem kom tag nrho cov muaj ô tô na yom, koj cov tam sim no tsis muaj ô tô lawm peb nias rau lub no. Peb like na yom, peb continue. Xa ob lwm nkaus. Ntawm no yog 012803 yom. Lawv kom rov qab nias dua mật khẩu no, kuv rov qab nias mật khẩu rau na. Li no ces nej tso duab nyob ntawm nej yom, nej tso duab zoo li cas los nyob ntawm nej na yom. Qhov no yog ywj nej siab na. Daim duab no me kawg li, kav liam na. Li no na yom, ces txog qhov no ces nej yuav tsum nias phooj ywg ntawm no yom. Nej nias coob coob na, nej caum coob coob lawv yom, nej caum coob coob lawv ces thaum lawv pom nej ces lawv caum nej thiab no yom, ces nej thiaj muaj phooj ywg os. Yog tias nej tsis caum lawv li es nej ua tag ces tso tseg li ntawd xwb no ces nej tsis muaj phooj ywg na yom. Nej yuav tsum caum lawv coob coob thiab li no na. Li no ces yog tuaj txog ntawm no ces yog tau li no yom. Koj ntsia seb puas tas kuv nias rau ob peb leeg na, ces tam sim no yog caum yim leej na yom. Ces cov tawm nyob sab tom no ces nej mus caum lawv coob coob thiab. Ces thaum twg lawv pom nej ces lawv los caum nej thiab lauj yom. Ces nej daim duab no los nej kuj tso kom hais tias zoo nkauj no mas yom. Tso kom zoo nkauj kom tib neeg nyiam nkag los caum yus qab thiab no mas yom. Ces nej tuaj li ntawm no, thaum nej tau li ntawm no ces Nej yuav muab qhov video chia sẻ ntawd tuaj tso rau ntawm no. Ib yam li peb muab ib yam li no yom, tam sim no ces peb nyem mus ntawm no. Kuj yog muaj ob yam thiab na, ib yam ces nej nias ntawm no yom, nej nias ntawm no ces nej mam li nkag tuaj mus rau ntawm no, nej tuaj txog ntawm no ces nej muab coj los zam rau ntawm no yom. Nej lub xov tooj mas nej yuav tsum nco ntsoov xov tooj mas yuav ấn giữ na, ấn giữ twb ywm rau ntawm kab ntawv no mas nws thiaj tawm na. Ces nej ua li no ces nej nias rau ntawm qhov no xwb na yom. Nej nyem li no. Li no ces nws laib lawm. Li no ces nws laib, nws tos ib pliag xwb na, nws tos ib pliag ces lawv nyem rau qhov no ces lawv yeej saib laib lawm. Li no na yom, ces lawv saib laib lawm. Qhov no yog qhov thib ob lawm na. Nws yooj yim no xwb tab sis quan trọng nej yuav tsum muaj phooj ywg coob na. Tshwj xeeb tshaj plaws nej yuav tsum muaj phooj ywg coob na, phooj ywg caum nej coob ne, nej caum lwm tus coob ne. Li ntawd mas nws thiaj li yuav muaj neeg pom qhov uas peb tso ntawm no na yom. Thiaj li yuav muaj neeg pom, ho yog hais tias peb tsis mus caum leej twg li es tsis muaj leej twg los caum peb li no ces koj muab tso rau ntawd no ces tsis muaj neeg saib no ces nws kuj ua tsis tau hauj lwm thiab no na yom. Nej nco ntsoov yuav tsum mus caum lawv na, qhov no yog nej mus caum lawv coob coob li no na. Nej mus theo dõi lawv li no, nej mus caum lawv coob coob li no ces thaum lawv pom nej ces lawv rov qab caum nej thiab no na yom, ces peb thiaj li muaj phooj ywg. Tag qhov no yog qhov thib ob na, tag qhov thib ob yom, kuv yuav mus qhia rau peb ua rau qhov thib peb.